Ini salah satu hotel di Kota Purwokerto. Ini contoh yang sudah pernah terbakar, ini seperti ini. Jadi ini hitam semuanya. Nah, ini sumber api biasanya berasal dari atau penyebabnya yang utama karena cerobongnya. Cerobong yang tadi sudah kita perlihatkan, di dalam cerobong ada bawel. Nah, biasanya bawel itu karena tertutup jelaga sehingga api tidak bisa naik ke atas. Nah, akibatnya jadi api akan keluar. Nah,